Seo an sgoil againne. Chaidh a togail ann an 1989. Mus robh an sgoil seo ann, b' fhaisge air Fearann a bhith san Aibhne, san Dìg, ann am Bhaltas, san Leòd, agus ann am Màrashatar. Ach chan eil sgeul orra sin an-diugh. Tha an sgoil againne mìorbhaileach. Is mise Jonathan, seo an sgoil agamsa. Bha mo nana a' dol gu sgoil na Dìge anns an Dìg, agus dh'fhosgail an sgoil seo sia latha às dèidh leagadh am balla mòr ann am Berlin, anns a' Ghearmailt. 'S e sgoil snog coibhneil a tha seo, 's tha a' chlann 's na tidsearan laghach agus modhail. Tha timcheall air 40 sgoilearan anns an sgoil. Tha mise air taobh na Gàidhlig. Agus seo na tidsearan. 'S e Maighstir Munsey an tidsear agamsa. 'S e Miss NicLeòid tidsear nan daoine beaga air taobh na Gàidhlig. 'S e Miss MacPhàrlain tidsear a' chlas Beurla, agus 's e Mrs MacPhàrlain an ceannard. Tha biadh Marion cho math, 's e five-star rating a th' ann. Is toil leamsa eachdraidh agus na topics a tha sinn a' dèanamh anns an sgoil. Seo taigh-sgoile Stafainn. Bha mo sheanair Murchadh Sheumais a' dol dhan an sgoil seo agus mo mhàthair. 'S e taigh gu math inntinneach a th' ann agus 's e togalach brèagha romantic air mar caisteal Gearmailteach. Chan eil an sgoil ann a-nis, airson leagadh e, agus sin carson tha sgoil againn shìos an rathad an latha an-diugh. Hello. Hello. Ciamar a tha sibh an-diugh? Tha mi glè mhath an-diugh. Chan eil Gàidhlig mòr agam. When was the school and the schoolhouse built? The school and the schoolhouse were built in 1870, and now it's been replaced by eight new houses on this side, and that's very good. And this house is still standing. Is this the original schoolhouse? Yes, here? Yes. So, seo na taighean aig Ceann Mhòr, nuair a bha mise beag 's e sgoil Stafainn a bh' ann, ach bha mo ùine-sa, 's e sgoil Ròdhail a bh' air an àite seo. So far a bheil an ceann thogalach an seo, sin agad far an robh clas na cloinne bheaga, agus 's e Mrs MacLean a bh' againn an sin, agus bha ise pòsta aig Dùchan às a' Chlachan. So an uair sin bha na h-uiread-thogalaichean an sin air ar beulaibh, far a bheil na taighean, agus bha domestic science block ann, so bha canteen ann, so bha staff room ann, agus an uair sin thall an seo bha an clas aig Maighstir, 's e Maighstir Beag a bh' air sin cuideachd, ach 's e Maighstir Dòmhnallach a bh' ann, Ailean Dòmhnallach, agus 's e esan an ceannard a bh' ann aig an àm. Agus anns a' chanteen aig an àm sin 's e Flòraidh Mhurchaidh Iain Ruairidh a bha a' còcaireachd, i fhèin agus Cairistìona Cruickshanks, agus bha sinn a' gabhail ar biadh. Ach aig an àm ud cuideachd bha iad a' cleachdadh a' chanteen mar gym hall. So bhiodh, well, 's e bangaidh a chanas sibh ris a-nis, bha sin a' dol bun-os-cionn agus bhiomaid a' falbh agus a' dèanamh PE againn mar a chanas sinn ris, sin a bha sinn a' cleachdadh airson sinn fhìn a chumail fad an uair ud. So 's e junior secondary school a bha seo, ach 's ann ron àm agamsa, ach tha mi a' faicinn Iain a' tighinn a-nuas an seo agus innsidh esan dhuibh mu dheidhinn. Hello, Iain. Hello. Innis ciamar a tha sibh an-diugh? Tha gu math. Glè mhath. Tha sinn a' dèanamh rud, tha sinn a' bruidhinn air, a bheil fios agaibhse cuin a dhùin junior secondary school? Tha dùil saoilidh mi gur e 1928 a dh'fhàg mi. Aha. Is bha sibhse anns an sgoil an toiseach fhèin? Bha, bha mi san sgoil seo. Aha. Agus bha ur màthair a' teagasg an seo? Bha, bha i a' teagasg P7 agus a' chiad bhliadhna sa secondary. Agus cò ur màthair? Mrs MacInnes. Bha. Yeah. Bha mi fhìn san sgoil seo bho P1 suas gu P7, gus an deach mi suas gun àrd-sgoil ann am Port Rìgh. Is bha mo mhàthair fhìn gam theagasg nuair a bha mi air P7. Dè an obair a th' agad fhèin? 'S e teacher a th' annamsa cuideachd. Dìreach mar a bha na mo mhàthair 's mar a bha na mo sheanmhair. Dìreach a' leantainn an aon obair. Tha sinn an seo a' coimhead air Sgoil Bheag na Dìge, nar seasamh aig oir a' Chnoc Chloiste, a' coimhead sìos air Cnocan Longail air cùlaibh na sgoile, agus a' faicinn an t-àite far an robh mise nuair a bha mi nam bhalach òg. Chaidh mise gun an sgoil seo nuair a bha mi mu 5 bliadhna a dh'aois, agus bha mi sin coltach ris a h-uile duine eile airson mu 7 bliadhna. Às dèidh sin, coltach ri tòrr bhon an sgoil seo, chaidh mi gu Sgoil Phort Rìgh. Ach bha na bliadhnaichean ann an Sgoil na Dìge gu math cudromach dhòmhsa. 'S e bliadhnaichean toilichte a bh' annta. Bha deagh theagasg againn, agus bha sinn a' cleachdadh na Gàidhlig airson a h-uile càil. 'S e sgoil luath a tha seo, air a h-ainmeachadh às dèidh baile beag na Dìge, baile beag luath, agus an t-ainm an Dìg a' tighinn bho drèana mhòr na Stiùbhartaich a tha a' ruith tron a' bhaile a tha sin. Bha clann bho Bhrògaig, a' Ghlaisean, an Dìg agus Flòdaighearraidh agus na Dùnanan a' tighinn gun an sgoil a bha seo. Agus bha a' chuid as motha a' coiseachd, cha robh e gu diofar dè an sìde a bh' ann, bhiodh iad a' coiseachd air ais is air adhart madainn agus feasgar, agus gu math tric bhiodh droch shìde nar n-aghaidh agus sinn a' cur ar n-aghaidh air na dachaighean. Ach fhuair sinn oideachadh math an seo. Bha dà thidsear anns an sgoil agus bha dà sheòmar anns an sgoil. An toiseach bha feadhainn de sheòmraichean air a chleachdadh airson clann nas òige, ach anns na bliadhnaichean deireannach agamsa, bha a h-uile duine anns an aon sheòmar. Agus bha sinn a' faighinn air biadh anns an sgoil a bha seo. Biadh a bha air a dheasachadh ann an Sgoil Raghnaill agus air a thoirt a h-uile latha gun an sgoil a bha seo. Agus bha mo sheanmhair ag obair anns an sgoil agus 's i a bhiodh a' cur a-mach am biadh airson a' chlann anns na bliadhnaichean a bha mise ann an seo. Bha e cudromach dhuinn gun robh sinn a' cleachdadh na Gàidhlig, agus tha mi tric a' smaoineachadh gun robh triùir dhe na daoine aig àrd-ìre ann an Sabhal Mòr Ostaig air an oideachadh anns an sgoil a bha seo. 'S tha mi glè chinnteach a' Ghàidhlig a fhuair iad gun a sheas e dhaibh anns na bliadhnaichean a bha iad ag obair aig an t-Sabhal.